Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A dee ten di pasa u baka aki, nöö Bestuursdienst, hën da BO kantöör ku BOG ku ECD, Economische Controledienst, nöö de tii waka go a di së u Pamaka. De go luku dee wënkë di dë a di së ala, andi de ta sei, unfa dee prijsu di dë ku dee vervalproducten. Gaanlanti ta piki taa umeni soni de tei a beslag a dee wënkë u di a dë sö taa dee soni aki bi verval. Di komisaisi u Pamaka de kai Ose Yabini, nöö a tja ko a fesi taa a dë wan bunu soni taa gaanlanti ta sölgu taa dee sëmbë ta saandi de ta bai ën andi de ta njan. Sö gaanlanti ta piki köndë. Di ministeri u otokëndë soni, Buitenlandse Zaken, ta tja ko a fesi taa de kisi kaa gi umeni ten kaa taa sëmbë ta wakti longi u feni visa u go a otokõndë. Di soni aki de tei ën seriusu, de manda biifi go a dee kõndë di Saana ta wooko amakandi ku de, dee ambassade u de sa fan abaa di soni aki. Gaanlanti ta mei möiti taanga taanga u di soni aki sa los op, biga söseei tu sëmbë di abi probleem ën de musu go hesi hesi a otokõndë, de seei ta wakti longi u wan visa. Sö gaanlanti ta piki köndë. Di gaan bedrijfi de kai Datasur NV, nöö de ko ku wan webapplikasi, hën da wan app da di juridische sector. A dee daka di pasa u baka aki, nöö de hoi gaan kuutu a di së u Marriott Hotel, te kaa de tja di soni aki ko a fesi, de lanceer di app aki sö da dee sëmbë aki. Amakandi ku afkati, ku notaris, ku accountants, ku oto sëmbë di ta wooko a di sector dë, de bi abi di kuutu aki. De tja ko a fesi taa ku di soni aki, nöö di soni de kai digitalisering ku innovatie, nöö a o ko dë a di wooko aki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.